Daha video açmadan bu gelmedi. Bir saattir gelmedi bana. Korktum ben. Merdiven yok sandım arkadaşlar. Arkadaşlar atlayacak. Oha. Bu ne abi? Abi bu ne? Hayır hayır, bir şey söyleyeceğim. Tsunami böyle değildi, mavi değildi böyle. Allah Allah. Arkada... Hayır, bu deniz böyle değildi. Artık rengi değişti. Demek ki artık her şeyi öldüren bir şey oldu bu. Ne? Çok güzel bir yer ya. Evler mi ne var? Yanlış. Çıkayım şuraya çıkayım. 29 yıl oturdukları binayı kendilerini sanıyorlardı. Babalarının sandığa sakladığı sözleşme ortaya çıkınca hayatları aldı. Arkadaşlar ben şu anda oturma odasındayım. O yüzden şey yok. O yüzden haber sesi geliyor. Evimizden oluyoruz. Çıkarıyorlar bizi. Babalarının sandıkta sakladığı sözleşme onları hayallerinden, oturdukları binadan etmek üzere. 20 yıl sonra açılan sandık onları çıkamıyorum. Sene 20 sene sonra iptal davasına gitti. Burası çıkma şey mi? 29 yıl önce yapılan yanlış arkadaşlar şimdi doğal afetle oyun oynama zamanı şimdi evsiz kalmak üzere. İddiaya göre bu binanın arsasında satılmaz şerhi vardı ama buna rağmen 29 yıl önce Sağlam kardeşlerin babası üzerinden değil, aralarında yaptıkları sözleşme üzerinden arsayı satın aldı. Ve arkadaşlar nasıl öldü? böyle başladı. Emlakçı aracıyla havada nasıl geberdi anlamıyorum. Hemen koşmam lazım. Arkadaşlar en son ben buraya çıktığımda birisi beni ittirdi. Sonra da yere düştüm, öldüm arkadaşlar. 20 yıl sonra bu sandıktan sözleşmeyi çıkarın ve binayı üzerinize geçirin dedi. Ancak kardeşlerine göre 29 yıl sonra bu binanın arkadaşlar devrilecek bu. Sandığa koydu, bize vermedi. Benim dediğim olsun dedi. Biz de inandık, güvendik. Kentsel dönüşüm arkadaşlar ses geldiği için özür dilerim. Çünkü oturma odası çok saçma bir şey. Harbiden çok saçma bir şey. Anlamıyorum. Aha. Korktum lan. Şunu şuraya koyayım. Dolayısıyla taraflar bu zamana kadar da umursamayınca ne? Haklarından da olmak üzere. Bisküvi aldım. Koş bastı. İnşallah burayı devrilmez. Devrilirse ben ya boku ya da ayvayı yerim. Devrilecek. Kapak olsun. Buraya atlayayım lan. Hayır. Arkadaşlar şuraya atlayabilir miyim sizce? Uygulama başlatıldı, artık sebep gören kadın tek tıkla polise ulaşacak. O zaman karşıya atlayabilirim. Atlayayım mı? Aha. Atlayacaktım. Kadınlar için akıllı telefonlara indirilecek uygulamayı böyle anlattı İçişleri Bakanı. Ulaşsınlar da nasıl olursa olsun. Emniyet Genel Müdürlüğü kadın evlilik adamın üstünden. Aha evine. Arkadaşlar ikide kullanabilmek için ilk etapta burası yok. bu programa yükleyerek başlıyoruz. Koş yavru. Kimlik Ama burası devrilmez değil mi bilgilerimizi giriyoruz. Kişisel bilgileri de girdikten sonra sisteme üyelik tamamlanıyor. Kales uygulaması artık telefonunuzda. Peki polise ulaşmak için devrilse ben ayvayı yedim. Tehlike durumunda siz bu butona abi dur bak bir şey yarısı gidiyor. otomatik olarak bir alarm gönderiyor ve böylece telefonunuzun konumu emniyetle paylaşılıyor ve olay yerine tek bir tıkla polis ulaşabiliyor. Böyle şeylerin olması gerekiyor. Hapse giriyorsa bir insan hırsızlık. Arkadaşlar videoyu burada o da 10 yıl yok sona erdim mi?
Kaçıncı? Ben en sonuncuydum galiba. 24 kişi telefonlarına indirdiği Anlamadım gitti ya. 31 kadın da ihbarda bulundu. Olaya müdahale süresi ortalama sadece 5 dakika. Vastelan. Mapsjoren. Mücadelemizi kararlı Anlamadım bir şey. Şiddet Türkiye'de bir karar Adana değil. bir şey anlamadım. Önleme şansımız Lan var. çıkın. Arka bahçelerini kazan çift hiç beklemedikleri anda Mal düştü. Arkadaşlar şuraya çıksam. Arkadaşlar bu artık mavi olduğu için devrilecek burası kesin. Devrilir mi sizce? Alttan bakayım bir. Arkadaşlar videoyu burada sona erdiriyorum. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.